Ahile New Saikul ground ahin, lang khu an jil pha ahin. Tua hi, lai hi, lang hi vadung pang ahitai. Vadung pang ahin, Women Society ho jong um uvin, tua, Defense ho jong um uvin. Tua hi, aumdan hi, iti ham ti chu, neokhat het nom soh kei diu ahin, lai hi vadung ahitai. Chi, jil vadung ahin, lang khu, lang khu Jilphai khoto ahin, hitia ahile lai dung hi New Saikul ahitan, ama lhahlutna hi lai dung hin ding dan ahi. Chia chu, het amu ho chapang khat toh ga kihou tauve. Lai muna hi alhalut e ti amu jong um jeh chun, ama, nang min ipi ham boi? Algunma. Namu dan ga sei ti mo. Lang hin nga, lang nga, la chun ding ta. Lang hin ga ko, ka koi nang na. Langa pasa hunga, che ja lai la hi. Khilu, kimu talou. Akhilu chu, von akivon chu na ama hin. Meichang ho jong poh tha na. Chuvang chu mu phat ahi ve tau chun na. Aman apat na chu khatvei cha hung sohdoh kha talou na. Khatvei hung dahdoh na. Bana phat kimu talou. Ahung dahdoh na chu lai dung don hi chu na. Khopoi, khopoi. Ahijongle, iti chu ahi tunia, igamsung uva tuia khilut. Iti chu min athu athu hin chi ilo di tam lungdon um tah ahitai. Ama hin bag nga pu ham, ipi a pu ham, meichang apu e ti vang seivin. Von akivon kit ahin. Aga kaidoh. Aga kaidoh gon uva. Akaidoh ho chu apoh lhum ding phat na chu hung le jam kit, tui alet jeh a chu, tui jap theilou ma ahi jeh a chu, hung le jam kit kha ahitai. Lai mot phung, lai a, ali um lai na. Mot phung li na. Chulai chan a khu, akim chan a khu, amang chan a khu mang ahi. Akim la han lai chu. Ali lai chan a na. Lai don dan ta mang ahitai.